Vena Melinda dan Ferry Irawan akhirnya resmi menikah pada hari Senin 7 Maret 2022. Vena dan Ferry menggelar akad nikah di Bali. Vena dan Ferry tampil dengan baju pernikahan adat Bali berwarna biru keabu-abuan. Pemandangan pantai menjadi latar Ferry mengucap ijab kabul sebagai janjinya untuk terus membahagiakan Vena hingga akhir hayat. Ayah Vena Melinda tampak memimpin ijab kabul. Ferry Irawan diketahui memberi mas kawin satu set perhiasan berlian dan blue safir seberat 80 gram serta seperangkat alat sholat. Feryl Bramasya dan Atala Noval turut menjadi saksi. Ibunda mereka melepas status janda setelah 8 tahun. Selamat mama, tulis Feryl sambil membagikan potret Vena sedang membaca doa dan tak lupa membagikan emoji hati. Seperti diketahui, Feryl Bramasya dan Atala Noval merupakan putra Vena Melinda dari pernikahan dengan Ivan Fadila. Usai bercerai pada 2014 silam, Vena mengangkat seorang putri yang akrab disapa Vania. Vena dan Ferry hanya perlu waktu tak sampai setengah tahun untuk yakin kepada satu sama lain. Masa lalu Ferry yang baru bercerai pada 2021 serta rumor buruk dari mantan istrinya tak mengoyakkan hati Vena untuk menapak ke jenjang yang lebih serius. Keraguan juga sempat diperlihatkan keluarga Vena terhadap Ferry, termasuk dari Feryl Bramasya. Namun Ferry akhirnya memberikan restu karena ikut bahagia apabila Vena juga bahagia dengan pilihannya. Selamat untuk Vena Melinda dan Ferry Irawan. Semoga langgeng sampai akhir hayat.